hna seh ti langhternak ah kan kut in khan tuah hna seh. Ka te ka te ka van mang la Thank you. Ha tuchun ah khan tuchun ah khan zeidah kan cawn? Tlangtar ah Zeitin zeitin Pathian fa kan si nu, Pathian fa kan si nu, Satan kut ah kan thi kho maw ti dah ti kho maw ti ti si ahcun kan thi. Maw asiloah kan duhthimnak kan i palh caah maw? Kan duhthimnak kan i palh caah. Kan cawm i a tam cem ah na ram rel a si si ahcun cucaah khan ee ti nan i ralring a herh ee ti nan i palh sual nakhnga lo ti kha i ralring law ti khakha duhthimnak kong kha chimmi si. Nan i thim in nan palh sual nakhnga lo ti khan kan cawm i a tam te ah an thi timi a tam te ah khan zeidah um ti si ka in on langhter lai i kan cawm lo ding. Ko rih seh mu. Khat nan duh ahcun khat nan duh ahcun zan ah ka chim tu ka chim ah zan ah ka chim tu ka chim ah tu ka sual lai ti phang pah siseh sual lai ti phang pah siseh pah lai kai lawm kai lawm kai lawm kha kan rel hna usih kan rel hna usih dawtmi ku le ka nau hna kan cawnmi a tam cem ah kan dawt i thihnak a hrin a dih hnu ah khan a hrin a dawt mi u le ka nau hna u le ka nau hna sual sual hlah u thimnak cu thimnak kan i palh ahcun thihnak a phan palh ahcun thihnak a phan ko. Satan nih kan rian tikah zeidah Siseh, a ṭha lomi kan thim hna. Zeitiang in? Cucaah cun Johan pahra pahra ahcun mifir te lawng kan lo, hrawktu ti lawng kan lo. Thah duh ah a ti ko. Thah duh ah a ti ko. Satan kut ah a thimi Baibal ah an tampi cu. Satan kut zong a thimi. Kha Job a fale te kha a hau kut in an thi. Na thiam maw? Nate an Samson bantuk an va thi si lo Satan le Pathian a awnh caah. Oh, kan dawt thil a kal le Pathian a hau cu. Pathian fa si ni. Satan nih a kan tei kho ti lo ve. Hi ti cawnpiaknak hi cu hlen thimnak si. Kan hlenmi si. A ruang ahcun Satan nih awl te te khawh a si lo caah ralthuam kha nan i thuam lai ti cu ti. Hei ka kha kan cawn. Atu kan peh dingmi cu zeidah si ti si ahcun kha Pathian Tuchun kan cawn dingmi cu zeidah a si ti si ahcun Pathian nih a lawmhmi rawl ulh thlacamnak. Khawngsin rak i ṭal ko u. Zei ka ti? Kan cawnmi khuachia rianṭuannak vialte a tei khotu. Kan catlap number ka van zoh la mu. Catlap number 115 kha van kan kawl piak law. 115 sama. Okay. Le zumtu nang le kei nih hin zei kan tuahmi paohpaoh khi Pathian nih a lawmh lo i zei kan tuahmi paohpaoh khi Pathian nih a cohlang lo. A pakhatnak bik ahcun thlacam paohpaoh hi Pathian nih a lawmh lo. Zeipaoh thlacam paohpaoh kha Pathian nih a lawmh lo. Rai le rawng um. Ka zul u law ka sualnak kha rak i thup ning law ka thlacamnak cu a ka ngaihpiak hnga lo. Thlacam i nan kut nan thlir i ti thla nan cam tik khan zoh duh hna la lo. Zeizat tam hmanh cam u ti cang cu kha. A tlawm maw tam? Zeizat tam hmanh cam u law kan ngaihpiak hna la lo a kan ti a hau nih. Hrin ṭhan kan si hnu kong dawh a si hi aw. Hrin ṭhan nan si hnu ah hin zeizat tam hmanh cam u, zeizat cam hmanh kha rawl ul u law kan ngaihpiak hna la lo. Zeicahtiah nan kut ah zeidah ai neh ti? Thisen ai neh ti. A tangah chimmi cu nan sualnak kha nan i thup ahcun nan thlacamnak kan lehpiak hna la lo ti. Le cu ruangah cu Pathian nih hin piangthar kan si hnu ah thlacam paohpaoh hi a kan let duh lo. Cu ruangah cun zekai ṭung i zekai ṭung i tangka neih lo cu a poi tuk la cu. Rianṭuan ṭung i lakkhah sungh cu a poi tuk la cu. Zeiruang dah Pathian nih hin kan tuahmi paohpaoh a lawmh lo ti si ahcun dingthlu lairel Pathian a si caah a si. Cucaah Pathian nih a duh ning tein zeidah a herh? Thlacam a herh. Thlacam hi thiam a hau lo, sinate Pathian bia nih zeidah a duh, zei bantuk thlacam dah a duh timi kan pemh a hau. Cu ruangah cun kan family zong ah khin kan palh bal lo ti cu si lo. Ka lei dah ka lei si ti. Sama. Pathian rianṭuantu zong hi kan sual kan palh bal lo tinak si lo. Asinain kan sual a cangka tein kan i phuan lengmang caah khan kan him. Hallelujah. Kan nu a sual caan um la, kei ka sual caan um la. Nazi zan ṭim nai 12 khin kan i ngaithiam peng. Nu le va kan i dawt bak, a ka dawt bak, kei ka dawt bak ve. Asinain kan i dawt tuk ko bu ah khin lei le ha hmanh ai seh sual tawn sak lo maw? Kha ve bantukin kan fale kong ah khin zeimaw tete khi kan aw hi a sang sual tawn. A bikin keimah hi ka si. Mah belte cu zan nazi 12 a tlin ahcun kan i nih cang. Kan chungkhar biakamnak kan neihmi si caah cucu keimah nang kan nu kha fel deuh. Nazi 12 a tlin cang ahcun chun nitlak zeitindah kan i mochiat timi khi zeitindah kan i sik sual, zeitindah kan i ti sual timi khi 12 hnu ah khin cun kan i philh piak. A ruang cu ni thar kha thluachuah lut kan duh. Nan thinhunnak kha ni tlakter hlah u timi kha kan zulh. Mah tikah a thaizing zingka te ah khin hlakphak ti nuam tein kan pahnih in kan ding ṭi kho peng. Kan ding ti kho peng. Zahan ah ziah ma ti khan na ka ti. Hei nizan ah ti khan na ka ti timi khi kan nei lo. Bawipa thawng a si. Le kha bantuk sualnak kha kan i ngaithiam tikah khan kan thlacamnak kha hawi kan tluk lo nain Pathian nih khin a lawmh ko. A lawmh ko. Mi sual hna ngaihthiam pah bu lo rawl ulh te hna cu a hman lo. Thlacam hei hei ṭhawng ngai i huatmi tampi nei hna khi Baibal ah kaa khat nan ka hmu lo. Thlacam paohpaoh Pathian nih a lawmh lo caah hin Pathian hi ka thangṭhat tuk. Van Ceu Thang thlacammi paohpaoh Pathian nih a ka ngaihpiak lo caah Bawipa min ka thangṭhat. Zeiruangah velhlei ka hmangmi paohpaoh kha Pathian nih a duh lo. Mah ruangah ka ṭihzah tuk. Pathian cu ti u Laimi si lo. Ngakchia zong si lo. Dehhlen khawh si lo. Kan tuh ning a kan zunter. Bawipa min thiang thang si ko seh. Kei nih ka kalpimi cu khakha si cu. Thlacam paohpaoh zong an zia ṭha lo. Thlacam le thlacam hna nek an i nei, an i hua, an i kawm kho lo. Ka hmuh peng na keimah nun ṭhing bantukin. Thlacam bak si ko i mi huatnak hna neih peng hna hi khuachia hlennak bak si ko. Mah ruangah cu thla kan cam bu hin kan tlau rih ka timi cu si cu. Hi ruangah Pathian cu rel usih. Pathian cu thlarau a si i a biatu hna nih thlarau le biatak in an biak hrimhrim awk a si. Hrimhrim ka telh, hrimhrim ka telh. God is spirit and his worshippers as a telh hi aw. A biatu paohpaoh nih must a telh i must worship in the spirit and in truth a ti. Must a telh maw? Hrimhrim a telh maw? Duh paoh in Pathian biak a ngah maw? Kan nih Laimi cu awk in kan biak. Hrimhrim kan biak lo. Mah duh paoh in Pathian kan biak. A pakhatnak Pathian biami nih cun zeitindah an biak lai? Thlarau in an biak la. Sak lo maw? Zeitindah an biak la? Thlarau in an biak la. A pahnihnak ah teh biatak in an biak la. Thlarau kan biak le biak lo zoh usih. Thiang thlarau kan neih le neih lo zongah Pathian kan bia ko cu. Church members kan sana te vancung member kan sala lo. Thlarau in kan biak a herh i nak ah zeidah kan neih a hau? Thiang thlarau kan neih a hau. Neih awk ma si neih hrimhrim ding. Hrimhrim dawh a si cu. Binak ah Thiang Thlarau hi khoika dah um? Khoika dah um? Kan i thup kho maw? Laimi tampi nih cun Thiang Thlarau in kan bia lo. Biakinn Thlarau in Pathian kan bia. Zeiruangah biakinn lawnglawng ah kan zia ṭha. Mah khakha biakinn Thlarau in Pathian a biami. Sunday Thlarau in Pathian a biami. Christmas thlarau in Pathian a biami, mileng thlarau in Pathian a biami, mileng kan neih paoh ah kan zia ṭha cu ti. Mah cucu ti u. Thiang thlarau si lo. Mileng thlarau. Mileng an lawi nan i si la cu. Joseph kha Nan fialmi cu Joseph kha Thiang Thlarau maw Pathian a biak asiloah boruak huah in Thiang Thlarau in khur chung a um zongah Pathian nih a kan hmu ti maw? Sal ah teh Pathian ngaih a chiatter lo. Kan chim tuah hmanh hna la. Nan dawt tukmi nan nungak nan tlangval khi a lengah na huat tukmi zia vialte khi va nei seh law na duh lomi vialte va tuah dih seh law mah na va thei ko bu khin na uar tukmi iPhone 18 Pro Max khi surprise in tuah seh law a zia na va thei ko bu ah khin thank you na ti duh la maw? Ha? Na uarmi na nungak na tlangval nih khin mu a lengah na duh lo tukmi nupa sualnak zong a va tuah lai, kem zong ai kah lai. Duhmi paoh khi na huat cemmi zia khi a va nei dih lai, na kong chia vialte a va ceih dih lai. Na duh lomi rumro kha a duh bikmi ah va tuah sehlaw a hung lawi khin a tuah lo design te khin hong sehlaw surprise kan pek tiah in ti sehlaw nan na lawm la maw? Surprise kha nan nuh lomi ah ma si a zia? A taktak ma ei? Thang deuh in a taktak maw? Taktak maw? Taktak. Kha tak hnihnak ka van chim ṭhan lai. Cuti si ahcun a leng i a zia kha nan thei bak lo ti usih. A sual cu sual bak, sual eh taktak ka si. A sual hmanh ah khin nangmah i na huat cemmi lawngte a va tuah i na va thei bak lo. A ruang cu nangmah kha an deuh khawh i an hlen khawh caah khan a hung lawi i sui he ngun he iPhone he na duhmi vialte kha surprise bawmpi a van i put i in pek seh te na duh la maw? Duh la maw? Zei ruangah? A zia nan theih lo caah nan zumh sual. Hei thei te u law nan hlawt duh la. A hman maw mah cucu? A hman cu. Ti. Zei ruangah dah Pathian biakinn ah kan ra i thla hna kan cam i Kan thangṭhat len ko kan hla cu a tui ngai ko nain kan thangṭhatmi Pathian nih a lawmh tawn lo ti a si ahcun Thiang Thlarau nih hin khoika ka umnak kip ah a ka hmu ko hi te ti kha kan i nunpi lo i a lengah Pathian duh lomi kha nuam em em in kan tuah i Pathian caah surprise kan ti la maw cheuhra cheukhat te hna hallelujah te hna amen te hna kan khup kan i bilmi te hna khi Pathian nih cun a rak kan thei ziaziar le ai lawm lo. Mah cucu a bik i especially for youth mino caah ka duh ngai te. Pathian deh khawh sama cucaah kan tuhmi kan zun peng. Biakinn kan rat cu a vui a tam, crusade kan kai cu a vui a tam, sia te nih cawnpiaknak cu a vui a tam na tein kan i hlei lo. Pathian deh khawh sama. Lenglei kan zia vialte a theitu nih khin dawhaw pulhpi cung tiang kan dirmi kha a zoh viar cu aw. Pulhpi cung ma thluachuah a pe si asiloah a leng i a thli te kan tuahmi in a leng i thli te kan tuahmi khi dawh kanmah original cu si cu. Atu a hmai cem ah a ṭhumi nan um, a lai ah a ṭhumi nan um, a hnu ah a ṭhumi nan um i a sir ah a ṭhumi nan um i kan zoh hna ah hin nan zia hi ai lo pah din ka hmuh. A ruang cu nan zia hi nan piang tuk le pawkhim ka zong si, biakinn chung zong si, kan cawn lio zong si caah hin ahohmanh zuk le hmawm le lih le hrawkhrol le thathut mui cu nan keng lo law law khi si. Vanmi te khi nan lo viar i Asinate hihi cu a sit kan ti kho hna lo. A sit cu reality original cu nangmah te lawng ihnak khan na um i nangmah kha nangmah taktak na si. Kha khan zei minung dah na si? A biapi tuk. Kannih Laimi cu mibupi he um kan thiam tuk ko natein phone he um kan thiam rih lo. Van ka zul u. Hawi he um kan thiam nain phone he um kan thiam rih lo. Mipi he um kan thiam nain mah pakhat te lawng um kan thiam rih lo. Joseph cu a thiam. Ngakchia te sanain a thiam. Cu thluachuah cu Bawipa nih kan pe ve seh. Leng i kan thinlung ruahnak le ke huatmi kan hei neih ning le kan zir ning le kan phe ning le thil ṭhalo kan hei tuah le kan hei chimmi vialte khi Pathian nih hmu maw? A hmuh ruangah kan kan khot angki kha ai dawh a ta kho lo. Kan hallelujah kha ai lawm kho lo. Hallelujah kha a ṭha lo tinak si lo kan kan zia kha a duh lo. Laksawng surprise kan duh lomi kha si lo kan duh tuk ko nate a zia kha kan duh lo caah kan cohlan kho bal lo bantuk hi kan tuahmi paohpaoh Pathian nih a lawm lo. Cu ruangah cun Pathian kan biak bu hin Laimi zapi kan tlau ri e tiah thawngṭha ka phuan lengmang mi si. Thiang Thlarau co lo in a comi bantuk kan i umter thulh. Biakinn ah kan ra i vanmi bantuk kan i chuah i leng kan chuah ban khuachia fate bantuk hin kan pei dih. Cu ruangah cun Thlarau in Pathian nih ka bia hrimhrim u ti. Biatak cu phun zeizat dah kan cawn kha? Biatak cu mei inn zong a si cun sobul zong a si, thlaici zong a si, thlalang zong a si. Biatak cu zeihme si rih kha? Ṭhawnnak zong si, a nungmi zong a si, kangh hmangmi mei zong a si. Cu vialte cu biatak a si i atu cu Pathian bia nih a kan khen zong kan thinhang. Siapa cu an hngal tuk kai pum ti la lo. Acu mi ti rumro a kan ti lengmang le tiah sobul le vainam Pathian bia kan hman tikah nan celh lo i nan nuar. Zeitik lawng nan i pum la? Good job. Na sualnak Bawipa na Bawipa velngeihnak cu a lianngan tuk hringhran. Bawipa nih thluachuahnak an pe seh ti paoh ahcun pumh hi nan fel lai ning tuan tein nan ra lai. Asinatein sobul te hna, vainam te hna, ziah Pathian nih a lawmh lomi na tuah, ziah hi a si kho ti lo hi kir tuah, thluachuah na co ti la lo hi na tonmi Pathian nih dawh an chimh hrimmi si ti tu cu kan duh lo. Kan nuar. Mah ruangah cun biatak zong Pathian kan bia lo i zeitindah kan biak ti si ahcun bia nuam in Pathian kan bia. Ngaih a nuammi lawnglawng Pathian kan bia. Bia nuam, bia ṭha. Mah cu zeidah kan chap rih van ka zulh hmanh u. Capo. Thawngṭha kan chim na capo kan talh tukmi Pathian bia nih a duh lo. Pathian nih a duhmi cu biatak lawnglawng a duh. Bawipa min thiang thang si ko seh. Pathian bia nih ti cu ni dong ni lai tikah cun an hnarawl lawng kha pek an duh lai i anmah duhmi a chimtu kha sawm caan an phat te la ti a phan cuahmah cang. Lo maw? Thlarau siaherhnak neihmi tu kha duh loin Nainganzi kan sawm, bata yi kan sawm, luhmu yi kan sawm. Khuakhat le peng khat le tlang khat si paoh ah cu putpi cungah kaiter viar. Zu a din din lo zong kan tuak lo. Thlarau siar ser nei lo zong kan tuak lo. An ṭhuat ciammam i oh, khatiang sa ko seh. An ṭhuat ciammam kan cei viar ko cu. Cucaah kan tuahmi paohpaoh Pathian nih a lawmh maw? Mah hi a biapi tuk caah khan halaih ka van tuah bia. Farasi pa nih biaknak thla cam ve, ngunkhuai khualtu pa nih thla cam ve. An cam cio ah ahodah Pathian nih a lawmh? Zei ruang dah Farasi pa kha Pathian nih a lawmh lo? Farasi pa cu a dir riangmang dawh khi pa bantuk kei cu e ka sual lo e kei cu ni khat ah zarkhat ah voi hnih rawl ka hul e kei cu meeting ka si e ka ngeihmi chawva zong hi sifak ka bawm hna e tiah khin thla a cam ah khan ai cawn ia lo maw a sual pakhat tal ai hmu maw a ṭhatnak bak kha Pathian sinah a chim dih Pathian nih a leh maw a let duh lo. Asanatein ngunkhuai khuaitu pa cu maw kei cu misual ka si ti Bawipa min thiang thang si ko seh. A chambaunak lawng te a chim ve tikah Pathian nih hi pa tu hi inn ah ngaihthiamnak tinco bu te Pathian nih a kirter e. Pek paohpaoh zong Pathian nih a lawmh lo. Safiria le Anas cu an pek tikah Pathian nih khan a lawmh lo. Peter an hlen kho maw? An pek hlan ahcun an nungna te an pek hnu tu ah an thi. An nupa in. Pathian nih tangka hi a mitthi mi si lo. Dinfelnak hi a mitthi mi si. Pek paohpaoh Pathian nih a lawmh maw? Thlacam paohpaoh Pathian nih a lawmh maw? Biaphuan paohpaoh zong Pathian a lawmh lo. Biaphuan cu nan theithiam maw? Pathian nih a ka hmuhter cu cin na sala khatin na sala khaini nih le torhmawm pah mi kong nih le hei ceih pah mah cucu mi huatnak lawng tor nei pah cucu Pathian nih na kong hi a ka hmuhter he ti pah ka zum lo khi cu. Pathian nih biathli a ruah hmanh ah amah ca kha ruat la midang ca a ruat kho rih la lo. Atu lio hi Pathian nih mu biaphuan nun hmuhnak hei ti te pawl le prophet ti te pawl hi lartar thluahmah kei cu ka ṭih tuk. Pathian laksawng hi larnak ding a si lo. Cheukhat nih cun zei an ti? Pathian bia ah hin profet paohpaoh hi Pathian tu nih dawh profet a ti hna cu. Ngai hmanh u. Pathian tu nih khin profet tiah an ti tawn hna. Asinain nihin zapi cu mu kanmah le kanmah kha profet kan i ti. Baibal he ai kalh bak. Tahchunhnak ah mi nih khin profet na si hung ka ti hna sehlaw keimah te kai ta lo hrimhrim. Mi nih a kan timi kha ka ti ko hna seh. Ka si lomi si lo kha Pathian nih keimah le keimah a ka theihter lai i atu cu kanmah le kanmah kha dawhawh profet kan i ti cuahmah le Kawl lei zong ah siseh, Lai lei zong ah siseh, wrong way taktak si kha ti a nung tuk. Cucaah cun nal profet an chuak la ti. Hi pin lei zong an chuak chin lengmang la. Natein vawlei a si caah kannih cu a taksa ko usih. Hallelujah. Kha cuti si ahcun rawl ulhnak kong. Rawl ulhnak kong he pehtlaih in kan hal ta hna lai. Cawnnak a si caah hal si ko seh mu. Kha hi talei nan zate rawl ulh hi zeidah a si hnga tiah nan ruah? Pathian pakhatnak ah chiah cun teh sual ngaihchih cun teh Esther, how about fasting me? Thei maw? Rawl ul zeidah a si? Ngaihthiam hal. Okay. Ka lei rawl ul hi zeidah a si hnga ti nan ruah? Rawl ul thlacam. Kha van chim tu ca. Rawl ul thlacam. Hawikomhnak ngeihter. Kan thlarau le Pathian thlarau relationship ṭha te ngeihter ti u. Siseh. Atu lio hi rawl kan ulh ngai hna. Laimi mu. Asinain rawl a ulmi paohpaoh hi an luat lo. Zeicah ti si ahcun van ka zul u. Rawl ulh paohpaoh Pathian nih a lawmh lo. Isaiah 58 van kau u. Keimah ka ruahnak ka chimmi si lo. Camhai 129. Okay, ngah cang. Ka khin kan rel ṭi hna lai. One, two, three, go. Rawl nan ulh tikah nanmah le nanmah sifah an i pe. Nan lu cu ram hnah bantukin niam tein nan khun i bawhnak caah kuanphuan nan phah i a cungah vutcam nan phulh. Cucu maw rawl ulh nan timi cu a si? Cu nih cun a lung a tong la tiah maw nan ka ruah? Aho bia? Pathian bia. Zumtu maw an si zum lotu? Zumtu nih rawl an ulh i Pathian nih a lawmh maw? A lawmh lo. Cucu Baibal bia a si. Curuang kan tlangtar kha zei? Rawl ulh paohpaoh Pathian nih a lawmh lo. Thlacam paohpaoh Pathian nih a lawmh maw? Pek paohpaoh a lawmh maw? Thangṭhat paohpaoh te a lawmh maw? Thangṭhat paohpaoh zong Pathian nih a lawmh lo cu. Emaw cungah a timi cu nan hla aw le nan thanghlawi aw kha daihter u, ka hna lam a chet ti. Tui ngang in Pathian an thangṭhat ah khan Pathian nih Emaw chungah khan a thlauh hna. Pathian nih a lawmh maw? Zei ruang dah a lawmh lo? A lenglei an zia kha Pathian nih theih. Praise worship a hruaimi hna kha kan ti duhnak hna cu si lo nain mu zapi praise worship a hruaimi hna kan Laimi context zoh tikah khin inn ah an i ṭam an i ṭam i thla cam bak loin pulpi cungah an kai. Thla tu kha minute 30 cam ta ding sana te nazi pathum kha thlalang hmai ah an dir hmasat. An thil an i thlet pupi cung dih ding a si tikah khan zeidah ai dawh deuh la an ti ai fom maw an ti. Khi zei ti pungsan dah mai ka tlei ah ṭha la ti khin an ti. Rawl zong ulh ta lo, Thiang Thlarau zong sawm ta lo, nun zong ap ta lo, pulpi kha shaw bantuk an hman. Music tumtu zong kha an i pe ta lo. Thawngṭha chimtu tluk kan biapit ti kha an thei lo. Thawngṭha chimtu kan i biapit tluk in chairman zong a biapi ve. Music tumtu an biapi maw? Praise worship hruaitu te an biapi maw? An biapi tuk kan nih cu siate kan sawm ah rawl a ul maw Pathian nih a hman maw? E nun thianhlimnak a nei maw ti cu kan tah ngai na te Khrihfa upa kan thim zong kan tah hlei lo. Khrihfa upa kan chim ah kan tah hna lo. Te nupu upa kan chim hna zong kan tah hna lo. Nun tah kha si loin Pathian bia ning te khin kan i chim thiam lo kan ti la mu. Worship a hruaimi hna zong hi lengah boyfriend girlfriend an i nei a tli te an vai ching i doh pulpi cung hna an kai ngam cu. Kuya hna khai pa an dawh guitar an tum ngam cu. Mah duh paoh Pathian biak ngah lo cu. Social tuahnak ahcun ding pah, hmawm pah, khai pah, van ka tlenh rih ti pah khin ai tum kho ko la. State te pawl ahcun ti mu hlasak nuamnak ding ca hin a sa kong hna van tong tang ngamh sang ngai khin au khawh chung van au pah ti a ngah ko pulpi cung ahcun a ngah lo. Kan tuhmi kha kanmah nih kan zun ṭhan dih la. Pathian kan deh kho lo, mipi deh khawh sana an ti. Zei ruangah dah khaka ka van chim diat thangṭhat hna hi Pathian nih hallelujah khi a mitthi mi si lo, a thli te kan tuahmi khi a mitthi deuh. Kan aw a ṭhat lo zongah a thli te kan tuahmi thil kha a rak dik fel ko ahcun kan aw a pei cuahmah zongah khan Pathian nih a lawmh ko la. Zahan ah khan ka fa nih khan solo a sak i khi a aw kha ti tlawmpal amah kha a aw a sak pa khan a van nih ko kho a van nih ko la nain a lengah a ding a fel bak mi si ahcun aw ṭha taktak mi ai palh lo mi nang Pathian nih thluachuahnak a pek deuh ko la Pathian nih ka kan i palh le palh lo a zoh lo nifatin te daily life kha kan zoh mi si Bawipa min thiang thang ko seh. Daily life ah a ral ṭhami cu pulpi cung nan ral ṭha peng la. Daily life a ralchia khi sualnak a tuahmi cu pulpi cung ko ko hi nan vaivuan cang la. Cu ruangah cun Pathian nih hla kan sakmi zong hi zei paoh a lawmh maw? A lawmh lo. Cucaah cun rawl ulh paoh zong te Pathian nih a lawmh maw? A lawm lo, a lawmhmi um maw? A um ve. Ni 40 hna rawl hna ulh cang ko na bu i i uah peng rih te hna hi a pam tuk cu. Ni zeimawzat ni tampi hna rawl ulh hnu hna i nu le va hna i sik peng ko rih. Khrihfabu zongah mi hnawk si i pasta te suaisel bantuk. Hruaitu upa zio bantuk hna um hi cu a hman lomi rawl ulhnak a si. Sakal maw? Pathian nih a lawm lo. Rawl ulh ko ko hi i uah a fawi te cu. Mi zei rel lo a fawi te cu. Sanain Pathian duhmi rawl ulhnak kha tuchun ah kan cawng ve hna lai. Pathian duhmi rawl ulhnak kan pem ahcun a duh lomi rawl ulhnak kan pem chih la maw? Kan pem chih te la cu. Cu ruangah cu rawl ulh a duhmi hna hi kei hi huai lei in ka thei ka tinak si lo. Rawl ulh a rak i pal pengmi ka si. Pathian nih a ka zaangfah i rawl ulh nun hi ka nei cu. Rawl ulh nun hi ka nei i mah cucu ka rak i pal peng tikah ke rawl ka ulh deuh rawl ka ulh deuh kan nu nih a ka timi cu ulh tu dih hlah ulh ulh ti duh hlah vei sanpeuh chumh lawng a har nang zong na mui chia chin lengmang na der chin lengmang ka ti i sik a fawi te sanate ka dawt kai lawm tuk na ka cawnpiak le kai lawm tuk khoi kai check tuah la kai palh bak nangmah na lungtlin lo ahcun Pathian chinchin cu chim awk um ti lo ka ti. Vuikhat hna cu kan vai mawchiat sual le zan ihnak ah khan nung nuam lo lak in ka tuah i ngaihthiam ka hal hlan ah khin ai hngilh. Ai hngilh ka vai hngilh ve. Zaangfak te. Ma cucu vanmi kha an hung lut. An hung lut i mah ka kha vanmi nih khan e ti a hmuhmi si caw a mang si lo mu. Ka lucung te ah khan thla kan cam piak i daihnak in ka khat ti. Thluachuah ka pek i mah cu faniang te a pek i ka dang ah Efia le a nau le te kha thluachuah a va pek ṭhan e ti. A thawng te ka theih peng i a hung kir i nangmah kha thluachuah a va na pek ve ti. E anih hi cu thawngṭha chimtu si e rawl ulh pah lengmang mi si caah zeitluk na thluachuah a pek ning hi a ṭhat hnga ti khin kan ha ka tung i ka ngai ti. Kan nu kha thlarau fim le ka ngai ko cu. Vanmi nih cun zeitin ti ti si ahcun a nupi sinah ngaihthiamnak hal seh. A sual i ngaihchih si an ti an kaltak ti. Kan ningzah nih hi cu a tak te ti ahcun rawl a ulmi ko ko kha thluachuah pek thluahmah ding khi a lo ko lo maw? A a a ningzak taktak ka si. A caan caan ah cuti rawl a ulmi ko ko thla cam deuhmi ko ko hi Bawipa sinah ngaihthiamnak hal u ti member zong hi nan si kho ve men aw. Chungkhar zong ah kan si kho ve men mu. Kan dawtmi hna tampi cu. Mah tikah khan ka van i check ṭhan i Bawipa rawl ka ulh na te ziam he mei ka lan kho hnga lo. Kai tap pengmi hi hung ka chim tuah ka ti. Tuchun kan cawn dingmi hi Pathian nih a ka chimhmi a ka fiantermi te si. Chim lai zong ka van i ngaih tuk ve. Nan i ngaih cio maw? Tette kham pah zong kan chim hna la mu. Mah Pathian nih a lawmhmi rawl ulhnak le a cohlanmi rawl ulhnak ka pemh hnu ahcun kan nu nih hin ziah rawl na ulh lonak a sau tuk cang hi ce ti lei khin a van i mer ṭhan. Kan hna ah khin thluachuah aw kha tampi a hung lut ṭhan i atu cu Pathian duhning rawl ulhnak ka hung pemh hnu ah hin ka nupi ka fale nih thawngṭha ngeih an duh cemmi hi keimah thawngṭha a si. Kai porhlawtnak ding caah ka chimmi si lo. Nu le va bia i ei khawh te hna hi thluachuah rak si cu. Nungak tlangval ai uarmi bia i zumh piak te hna, i ei piak khawh te hna, i cohlan piak khawh te hna, i zulh piak khawhnak nei te hna hi tlaih in ṭhaṭha neih nang a sunglawi deuh. I zumh lo na chimmi hi na nawt lengmang le nai hlei la lo. A chim cu na thiam ngai. Anih khi na lo e. Sanate a taktak ahcun mu ti i kan i cohlan piak duh lo ahcun neih te ko nain ai hlat tuk cangmi nuva zong kan si kho. U le nau zong kan si kho. Darling te zong an si kho. Cucaah rawl ulhnak le thlacamnak hi zeitluk in dah hmual a nei i kha hmual neihnak kha mi ṭhalo Satan nih cu an pemh sual lai a ti caah khan a thuh bak ve. Baibal ah kan hmuhmi cu rawl ulhnak lawnglawng nih a tuah khawh timi khi kan hmuh. Sihmanhsehlaw thla camnak le rawl ulhnak lawnglawng nih a ṭhawl khawh, zeidang nih a ṭhawl kho lo tiah a ti. Bawipa nih thluachuah kan pekpiak ko seh. A ṭhawl khawh van ti ah hin khuachia lawng kha nan mitthlam a cuang la. Khuachia min kha pa zeizat dah kan ṭial? A zia kha pa zeizat dah kan ṭial? Kha a zia kha pa zeizat? Zia 50, zia 50 ṭhawlnak ding ca cu a ṭha cemmi cu rawl ulh a si. Kannih cu a kiho lawng kha ti kan cuanter le kha zia 50 kha rawl ulh le thlacamnak lawnglawng nih khan a tei khawh ti. A sunglawi maw? Sanate rawl ulh paohpaoh nih a ṭhawl kho maw? Isaiah 58 a hme panga kan zoh tikah rawl an ulh rawl an ulh i a pakhatnak ah rawl ulh lio ah zeidah kan tuah ti si ahcun tuchan thu tuchan fian ning in mu ka van fianter la aw. Rawl kan ulh tikah zeidah kan kaltak? Rawl kan kaltak a pahnihnak ah Bible kan i ken maw? Okay. Rawl kan ulh tikah khan kan sual kan i phuan maw? Phuan. Rawl kan ul tikah thla kan cam maw? Cam. Rawl kan ul tikah khan panganak Chantling zong kan i phurh, hasi zong kan i phurh, towel zong kan i phurh te ko si ti. Cucu rawl kan ul tikah hol kan hlang maw? Es a dih maw? Tangka dih maw? A dih. Hruaitu kan i thim tawn maw rawl ul ah khin? Khrihfabu rawl ul ah khin hruaitu zong kan i thim cu. Pakuanak ah music te kan i phurh maw? Music zong kan i phurh. A pahranak ahcun pakhat le pakhat zong kan i lawmhpi. Na hawn khawhmi cu kai lawm tak si. Tutan na hawn cu ka rawl a tha nuam tuk eh. Na hawn lai lo ka phang tuk le kan it ti la mu. A dang hawi le he cu it hlah. Nang le kei hawi ṭha te kan si. Room khat te ah kan it la maw tiah kan i lawmhpi. Cheukhat cu rawl ulnak ah khan tette zong an i khang len la. Annih zong hi rawl an ulh. Rawl an ulh i sorry. Hi vialte an tlinh dih i mah lawng si lo zeidah an phah? Khumpuan kha an phah. Cun vutcam an i phulh maw? An serious maw? An i biatak te ko si cang maw? An i biatak tuk. Cun annih nih an ruahmi cu Pathian nih a kan lawmh rua ti an ruah. A design le a pungsan an tlinh dih maw? An tlinh dih maw? Pathian nih a lawmh maw? Mah khakha dawh kei cu ka ṭih tukmi si cu. Ka duh lo tukmi si cu. Ka rak pemh lo. Pawni le ṭem em em ni sarih hna rawl ul hi a awl lo cu. Ni thum rawl ul hmanh a awl lo cu si lo maw? Ni, ni 40 rawl ulh bak i Pathian nih a lawmh lomi hna ka tong peng hna. Tong pah hna. A lawmh bak hna lo Pathian nih. Ana tein ni 40 cu rawl nan ulh phulh. Voi hnih an ulh zongah, voi thum an ulh zongah Pathian duh lo ning ulh khawh tuk si. Zei ruangah kanmah nang rawl ulh a ṭhawng deuhmi biaknak dang an si. Design tlaih ngai ṭung i rawl zong ulh ṭung i a luat lomi family le zumtu kan tam tuk rih caah rawl a ulmi lila khi ka cawnpiak ṭhan hna. Ni 40 ni khat rawl ulhmi hna khi. Keimah kha ka thiam cem ka ti lo nate ka tawnmi kha kai sukmi a fah tuk tikah khin an i sungh ve sual la ka ti i kai hlawknak pakhat nih te khi i hlawk ve hna seh ti ruah te khin teti ka khan piak thazaang ka pek pah hna. Atu nan van chimmi rawl ulhnak kong kha kan hal hna tikah khan a hmaan ko nate thuk deuh in theih a hau rih. Kan fiang thiam ti? Hi hna hi rawl nan ulh na tein Pathian nih timi cu cucu maw rawl ulh nan timi cu a si? Cu nih cun ka lung a ka tong la ti nan ruat maw? A ti duhnak cu ka lung a ka ton ṭung lo tinak a si. Ka lawmhmi si ṭung lo tinak a si. Rawl ulhmi zapi hi kan i palh ka bu zong ah Bawipa nih a ka lawmh ko la ti kanmah le kanmah kan i hnemh le hnemh ṭha si lo kha kha. Cu ruangah cu kei cu rawl ka ulh la a timi zong khi zaangfahnak te rawl ulh cu zeidah si na pemh cang maw tiah ka hal hmasat hna. An duh bak rawl ulh sana te ka thlauh hna. Zeicah pemh hnu rawl ulh le pemh lo pi rawl ulh ai lo lo. Thei thiam maw? Midang hnursuan khi a lo sual ah ka ti caah khin chimh khi ka duh lo caah a si. A taktak a ngaingai ahcun rawl ulh hi ahohmanh ka fial bal hna lo. Ka cawnpiak bak hna i an pemh lei tu sang ahcun rawl ulh lo an celh ti lo. Bawipa tu nih sunparnak co ko seh. Zeicah ti si ahcun rawl ulh tikah hin Pathian nih lawmhmi a um i Pathian nih thluachuah pekmi a um i cucu rawl ulh hlan ulh le rawl ulh lio ulh le rawl ulh hnu ulh ulh thum ulh kha rawl ulhnak taktak cu si. Ulh zeizat? Ulh thum ulh hau. Phone chung zong siseh, ka um ka luh ka chuahnak zong ah siseh, cakuat le phone chawnh le lengkai ka tawnmi ah hin rawl ulhtu hna nih an rawl ulh an i palh caah a zawmi he a luat lomi he rawl an ulh caah piatana a tong i nu le va tu ai maw chiat i ai ṭhenmi he Ziah rawl ulh cu ṭha lo maw an ti. A ṭha ko nain a lam an i palh caah a ṭha lei ah panh loin an caah hlawknak tu si loin cheukhat cu rawhralnak zawtfahnak in an kir. Tuzaan zongah online siseh ka rami rawl na ulh ṭung i na luat lo a si ahcun na rawl ulh kha Pathian nih a lawmh lo caah a si ko. Rawl ulh cu zia i thlen bak si ko. Rawl ulh cu thinlung put i thlen thluahmah kha si ko. Rawl ulh ṭum pakam i thlennak um lo cu Thiang Thlarau nih a kan theihpiak lo caah si ko. Kan unu pakhat cu rawl a ul i a ul ah khan a ulh lio bak ah khan midang nih khan zei an ti tangka hung kan kua law tiah an ti. Tangka cu a kuat hna. Sifah ka bawmh hna, rawl nan ulh tikah khan sifah nan bawm ma ti si caah sifah ka bawm hna ti. A bawmh thluahmah hna i an van cahmi leng tiang a bawmh hna nate amah kha khaini a phiat kho rih lo. Mi huatnak zong a tei kho rih lo. Midang caah cun bawmh khawhnak a nei na tein amah a luat maw? Kha si. Cu ruangah raw a ul bal lomi zong ulh kan thiam nakhnga le a ul ciami zong kan i palh maw palh lo timi kan i fian nakhnga ding caah Bawipa nih tuchun caan ah hin biaruah a kan duh. Thazaang pek ṭhan a kan duh. Hi kong hi ṭha tein na pemh ahcun fial len na hau la lo. Raw ulh kong hi kan pemh lo ahcun mu ulh lai na ṭih la, na zalh la, na tuaktan la. Ka tawnmi pakhat cu raw ulh ti ah hin ka rawl a ṭam colh ti. Ulh lo bak in lengte kai celh zong ah khin eh raw ei lo bang lente kai celh zong ah rawl ṭam ka thei hoi lo ti. Chun nitlak khi lengte kai celh kho ko nain chun nitlak bak rawl lo hin lengte kai celh kho bu ah rawl ulh timi min te ka theih ahcun an chim bang ka rawl ṭam ti cu. A pemh lomi caah cu satak cu ti. Le hi rawl ulhnak hi zei ruang dah chim hi ka duh ti si ahcun mino rawl a ulmi lawnglawng hi an fek. Rawl ulmi paohpaoh ka ti lo, Pathian duhning rawl a ulmi cu an fek. Pathian nih a cawi hna, a hman hna. Taksa duhnak an tei. Vawlei ah a tette ah Pathian nih a hman hna. Hallelujah! Crusade zei tluk kai zong ah rawl a ul bal lomi nan si si ahcun nan nunnak ah lungpi inn sak cu a si kho rih la lo. Rawl ulh lawnglawng nih tei khawh timi taksa duhnak kha nan tei kho la lo. Rawl ulhmi cu e Pathian nih laksawng a pek hna timi zong nan ta sa kho la lo. Cu ruangah rawl ulh paohpaoh Pathian nih a lawmh lo caah Pathian nih a lawmhmi rawl ulhnak kha kan pemh a hau i cu rawl ulhnak na pemh ahcun kei tutan ah hin mino hna nan cungah hin kai cinat tuk la ka timi si. Esperia lei ka nau le zong ka fale zong ka sia a herh tuk ma hihi. Nain lai an thlah caah khan rak zoh ṭhan ve hna seh. Ti. Hon i ai biatak lomi nakin laing te ai biatak mi hna nih thluachuah tampi an i co cu tu hi. Ti. Mah ruangah cun hon tung a laka na kir peng ahcun lai lei lo a kal ve tung i a laka na kirmi uico he kan lo lai. Tha la lo. Kha, cuti si ahcun a chungah kan lut hna la mu. Kan halmi hna kha rawl ulh cu zeidah a si kan timi hna kha skip in ka tuah chung i a van chuak te ko lai. A pakhatnak bik ah kan zoh a si si ahcun rawl ulh thlacamnak hi phun thum a um. Yeah. Rawl ulh thlacamnak hi phun zeizat dah um? Mah cucu Baibal ah kan hmuhmi si keimah nih ka phuah chommi si lo. Rel hna usih. Rawl nan ulh tikah nan hmai kha i phiah u law nan sam i hriah u. Cuti midang nih rawl nan ulh ti awk kha an hngal kho hna la lo i an hmuh khawh lomi nan Pathian lawnglawng nih a hngalh lai. Cun a thli tein nan tuahmi a hmutu nan Pa nih laksawng an pek hna lai. Bawipa thluachuah kan pe piak seh. rawl ulmi caah Pathian nih laksawng dang te a chiahpiak hna. A pakhatnak rawl ulhnak cu zei rawl ulhnak? Rawl ulhnak phun zeizat dah um? A pakhatnak rawl ulhnak cu a thli te rawl ulh. Zeiti rawl ulh? A thli te rawl ulh hi mi nih ka thei hna seh tiah rawl ulh si lo mu. Nan sam na ṭha te nan hriah lai, na nupi na va na best friend asiloah an theihkhiartu lawnglawng nih thei seh law mi zapi nih in thei hna hlah seh ti kha si. A bikin thlacam a soiseltu hna nih in thei hna hlah seh. Ti. Kan hawi pakhat cu raw a ulh paoh a ulh khawh le cangka te a motor chung sampiu kha ai raw nih a vak. A sullam cu ka raw ulh thei hna seh ti a duh tuk caah khan kei cu ka hmuh le cangka te caan maw nan nei ka ti ai lunghmui tuk le. Mah khakha mi nih ka thangṭhat hna seh tiin raw ulh caah a co colh vancung ah laksawng a hmu la lo. Kan fiang ti. Kha a pakhatnak cu a thli te rawl ulhnak nan nei bal maw mino pawl? Nei cang hna usih mu kan fian hnu ahcun. A pahnihnak rel ṭhan tuah usih. Cun kan Pa Pathian sin i kanmah ca le kan fale ca le kan thilri vialte ca i lam ding kawl awkah amah hmaiah cun kan lung kan ṭhumh khawh nakhnga Ahava tiva ah cun rawl ulhnak kan thanh. A thli te ulh masi a thanh thanh. Oh, thaizing cu rawl kan ulh lai ee tiah Facebook zong thanh. Khrihfabu chung zong thanh. A thli te maw si thanh. An thei sual la lo ti tu in thanh a si i pa palik. Mu zapi he rawl ulh si. Mino zong nih thanh khawh a si. Namah mu hika ah hawile sin zong ah thanh khawh a si. Khrihfabu pi nubu zong nih thanh khawh a si. Atu zong hi Melbourne ah an thanh. Damte ka tlun a si sia cun Melbourne i ummi Laimi vialte state kip an hong lai i Adelaide ah khin nithum raw kan ulh la. Bawipa nih a ka zaangfah lakah cun caan ka va hmang la. Mah dih khin te caan dang ah ka va pe te la. Raw ulhnak kong hi mi tampi nih kan pemh rih lo caah khan a pemh cia he pemh rih lomi he kha khan Pathian nih thlarau van ruah a kan surhpiak nak hnga ding caah kan kun la kan ti tu hi kan i timhtuah cuahmah. Mah cucu a thanh maw kan thanh a thli tein Facebook bak ah kan thanh ve cu. Mah tikah a pemh lomi zei an ti la raw ulh hi an i caw nia i zia a thli te ulh ding salo maw Bible ah pe a thli te ulh u ti kha tiah an ruah sual a si lo. Raw ulh hi a thanh thanh zong a um maw? Thangpi in Thanh thanh. Kha a pathumnak ah cun rel hna usih mu. Thangpi in. Nineveh khua chungah khan thawngthanhnak an tuah i mah hihi siangpahrang le a bawi hna nih an chuahmi nawlbia a si. Ahohmanh nih zeihmanh nan ei la lo, minung nih siseh, saṭil nih siseh, cawrun nih siseh, tuurun nih siseh, rawl nan ei la lo, ram nan ṭam la lo, ti nan ding la lo. A thanh in thanh lawng si lo, vun ka zul u. Aana si. Hramhram si. A loh thei loin tuah dih ding si. Ai lo maw? Pathumnak cu zei? Aana kan ti la mu, ko holh van in hau seh. Tuah hrimhrim ding. A luat maw? Phun zeizat dah um? Phun thum a um. Kha hi lio caan ah hin zei khua ca dah rawl ul kha than a si? Nineveh khua ca. Ahau nih? Jonah nih. Minung lawng maw an ulh, saṭil an ulh ve maw? Zei saṭil pawl van chim tuah u. Saṭil si hna seh, cawrun siseh, zei tuurun siseh. An ulh ve maw? An ulh dih ti. Van ka zulh hmanh u. Pathian fa si ṭung i raw a ul bal lomi cu Nineveh khua ummi cawrun kan tluk rih lo. Amah mi pei si cu. Nan kut beng tuah u. Kha kan kut kan bengmi kha kan lawm tuk ti nak sal a poi tuk ti kut beng si cu. Fale ca zong raw ul bal lo. Nupi ca zong raw ul bal lo. Vale ca zong raw ul bal lo. Pastor te ca zong raw ul bal lo. Kong lawng ceih. Khua le ram ca zong raw ul bal lo. Miphun ca zong raw ul bal lo. Sifah retheimi hna ca zong thlarau tlaumi ca zong raw ul bal lo. Cucu daw kan i daw ngai kan hei ti ko cu a baumi dawtnak. Khi Bible ṭha te kan zoh a si ahcun zumtu tampi nih cun Nineveh khua i still kan tluk rih lo. Caw kan tluk rih lo. Tu hmanh kan kan tluk hna lo. Ang khua damnak ding ca rawl an ul na tein Khrihfa chungkhar miphun damnak ding ca rawl a ul rih lomi cu Nineveh khua i caw kan tluk lo. Mah ruangah Baibal nih zeiti saram tluk lo fa ti ko. Caan caan ahcun ti Pathian bia fak ngai tawn cu. Zei ruangah Pathian bia vainam ai tel cu, sobul ai tel cu. Na duhmi pi lawng Pathian bia nih an chim la lo cu. Biatak in Pathian bia hna usih. Hallelujah. Bia nuam bia ṭha lawng kha i orh peng hlah. Na zawn an khen ah khen na thin maw hang a kai lawm tak si ka zawn ba ka khen le kai rem la ti dah na ti. Lei ṭha rak sa ko mu. Hling bantuk rak chunh hlah. Lung bantuk hak non rak um hlah. Lei ṭha bantuk cohlang law ka nun bak a ka khen. Amen. Bawipa kai lawm tuk. I receive it. I receive it in the name of Jesus rak ta law na co viar ko lai. Hallelujah. Kha raw ulh phun thum a um i hi a phun thum ning tein kan ul tikah a thli te ul siseh a thanthan siseh ana ul siseh Pathian nih a lawmhmi thlacam raw ulhnak in kan hman viar hau. A thli te ul zongah a than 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 zongah ana ulh zongah khin Pathian duh ning te ulh ṭhan hau. Kan van theithiam ti. Mah duh paoh raw ul a um ve cu. Ka tawnmi pakhat cu chungkhar ah pa cem pakhat cu an dum a kau tuk i zarh thum hrawnghrang ah hramh riam kha a hau i hramh riam lai paoh ah raw ul an ti. Raw ul kha duh tuk caah si lo khi hramh riam a huam lo caah. Pakhat a um hoi i a nupi he na si paoh ah raw ul khi ai cianh ve. Zei ruangah rawl kha ulh hnawh? Kha bantuk rawl ul kha chungkhar hmanh nih an lawmh lomi cu Pathian nih a lawmh hnga maw? No a lawmh la lo keimah nun ṭhing bantuk sa ko la. Okay, lut hna usih, lut hna usih. Rel hna usih, number one. I tim ciammam loin raltuknak hmun chungah lut cup hmanh hlah. Raw ulhnak na luh hlan ah khan nun ulh ding na nei. Vun ka zul u, raw ulhnak kan luh hlan ah nun ulhnak in timhtuahnak he kan luh a herh. Zeicahtiah raw ulh cu raltuknak hmun a si. Kan fian khawh nakhnga Bawipa nih kan zaangfah seh. Cheukhat cu kan i tim lo. Ulh thum ka ti kha aw. Atu ka van chim hmasat dingmi cu ulh lio ta ma si ulh hlan. Ulh hlan ta ka chim la mu. Raw kan ulh hlan ah hin ulh dingmi um ni sarih in ka van ka van ka van lak la ni thum cu a tlawm tuk. Ni sarih in lak ning law nan duh la maw? Ni sarih raw ulh in nan duh la maw? Alright. Ni zeizat? Ni sarih in ka lak lai. Ulh hlan ma si la ulh hnu ulh lio. Ha? Okay. Awesome aw. Ya kei cu nan special ko rua ti ka ruah cu. Okay, cikhat te van dir u. Good job, good job. Kha or le ke kha van na mer hnawh law nan keng kha van na malit ta u. Ah. He. Ka hei duh ve ning hoi ka nei lo kei cu. Kha rak ṭhu ne u. Okay. Raw ulh hlan. Raw ulh hlan ulh. Raw ulh hlan nun ulh nan ti la mu. Phundang chim ahcun ni sarih raw ulh hlan. Ni sarih raw ulh hlan nun ulh. Ni sarih rawl ulh ding kan si si ahcun a pakhatnak bik ah ei ding kan ulh cia hau zei. Ei le din. Ei le din kan ulh cia hau. Zeitindah kan ulh lai? Ni sarih a si caah ni sarih kha kan, kan rak i tim cia lai. A pakhatnak ah a thurmi, a thakmi, te, cun a almi, a thlum tukmi, A panganak ah gas ai telmi juice te pawl kha kan sawh viar hau. Kan hrial chung a hau. Zei ruangah kan papi kha timh cia te khin kan chiah hau. Cun a pasarihnak ah laphet toh nan thei maw? Kawl ca in ka ṭial hi. Laphet toh. Laphet toh kha nan ei ti la lo. Zei zei zeizat ni caah ni sarih caah zarkhat rawl na ulh duh ahcun na ulh hlan zarkhat khan mah vialte na hrial lai. A pariatnak ah sachung rial zei sachung ril na ei ti la lo na hrial lai. Cun a pasarihnak ah pakuanak ah pakhim tuk rawl ei kha nai sum cang lai. Lo maw? Kannih cu cheukhat cu thawh khawh lo tiang khi dawh kan ei cu. A va mak ve. Te. Mah kha na hrial lai. Cun a pahranak ah zawngṭah te hna, thli a ummi kawm te hna, zawngṭah te hna, kawm te hna kha nai sum lai i na hrial chung hau. Na hrial chung hau. Cun hleikhatnak ah cun CPM paohpaoh cu na hrial lai. CPM cu nan theithiam maw ka fale? Chiti bak in riomi arsa le cawsa te pawl nan van theithiam ti? Chiti lawng te riomi pawl khi chiti a tammi pawl kha nan hrial lai. Mah ka hin a thur ka ti maw? A thur, a thak, a al, a thlum, gas ai telmi juice kha pawl kha raw ulh hlan hrimhrim khin kan i tim cia lai i cun zeidah kan ei ne lai? Ei ding ding. A pahnihnak ah cun, a pakhatnak ah cun zeidah kan ei kan ding la ti si ahcun tisik an hnah. Tisik an hnah. An ṭam te pawl ti. Ma cucun zeidah si cu sanpioh kan chuhmi hnah vei lo te pawl oh spinach te pawl mu mah pawl khi a hnah thiangmi khi ei la cucun Pahnihnak ah thei rialmi pawl mu. Samuti si ko maw? Kha pawl kha nan din nan ei deuh lai. Cun a pathumnak ah cun ti kha tampi ding ding si lo. Ti hi khi dur in dur li dur nga za ko. Cu ti tam tuk ding ahcun sizung phanh khawh si. Zeng khawh zong si. Le rawl nan ulh tikah ti tampi ding u ti khi a rak si lem lo. Mu? Ti hi a zatawk te ding ding si. Zei hlan ah rawl ulh hlan ah mah pungman te tuah ding si. Cun A si khawh a si si ahcun thei tampi banhla te hna, thawpat te hna, te watermelon te hna khi thli a um ṭung lomi, a thlum ṭung lomi, a kha ṭung lomi ti, a kha ṭung lomi, cun A al ṭung lomi, a thur ṭung lomi pawl khi tampi ti mah kha nan i timh cia lai i nan i cawk cia lai i punghman te nan ei la. Nan ei tikah zeitindah kan ei kan ding la ti si ahcun pakhim tuk in zei din ei lo ding. Ti. Rawl kan ulh tikah mah pawl hi ulh cia kan rak thiam lo. Cheukhat cu rawl ulh lai ko ko ah barbecue kan tuah le kan rawl le nithum rawl ulmi le bang cu an rawnmi a tam ngai ve le nithum tiang khi a khan. Chuncaw na rawn. Ti. Le kha bantuk rawl na ulh ah timhtuahnak lo pin na lut a si ahcun an ni linak maw an ni thumnak ah khan maw na cei tuk ve lai i na it ah le zeitin na sivang thluahmah lai i a donghnak cu zeng dadeng bantuk khi na pawng kal zong kha nuam ti lo na chung kha a tlok ciammam lai i chung tlik hna foi te. Mah cun paw kha amah le mah bak kha ai rial a donghnak ahcun papi zawtnak te hna an nei beh. Rawl ulh paohpaoh hi zawtnak damnak si lo, ulh zia thiam lo ahcun zawtnak va neihnak tu si. Khati ka ti tikah nan ṭihnak ding ka chimmi si lo mu, ralrinnak ding ah. Nan van theithiam ti? Kha Le zeitindah kan i timh rih la ti ca eiding kong ca kha vial kha sarih ca law zan zong ka hal ṭhan te u mu. Tampi um na te caan kha ka van zoh pah ca eiding tiang lawng si loin a ni le a caan le a hmun kha nan i damh cia lai. A ni kha ni sarih nan ti ahcun ni sarih bak ulh ko u. A chini ah nan ti ahcun nang le kei tham cu ni hnih ah kan dih ko la. Kan paw a ṭam bak khin ti calendar kan zoh la, nazi kan zoh la i mama chum u kan ti colh hna lai. Nai timh ning te kha thih le thih nun le nun ti ah khan na kal hau cu. Cucaah a ni nai khiah ca cia la ni khiah cia. Zei zeitin ni khiah cia ni thum le ni thum ni sarih le ni sarih le Bawipa nih a ka hruai ning na ti la lo aw. Bawipa nih cun na plan ning te khan dawh an hruai ve la cu. Atu ah caan an suaimi ka zoh pah cu na zeizat na thawk a si na zeizat dih ding dah a si timi khi respect ka pek pek hna cu mu Khrihfabu nih an suai ciami khi ka va lawnh sual si le ngaihthiam ka hal hna. Zeiruang cu kanmah caan suaimi kha Pathian nih khin thluachuah a pekmi a tam ve cu. Kanmah tein kan i khiah cia lai. Cun a caan ka ti duhnak cu timetable kha si. Zing thawh caan alarm nan i chiah bak la cu. Raw ulh i it thlor it i miku thaw chin lengmang cu cu raw ulh salo i ulh ah. Thil kha cu an i a miku thaw tuk le chun le zan hna an va thleng rua ai khi. Bible zong an rel lo, an bawk chel, an thal chel. Hmai cu an vai phiah phot, sam cu an hriah phot. Kha pawl kha ngah lo. Timetable te kha thlacam caan na nei lai, zingthawh caan na nei lai, kholh caan hna na nei lai. Ni sarih rawl ul cu kholh khawh peng si mu. Kei ni sawm ni ka kal lio ah hin ni 30 le ni nga tiang kai kholh khawh peng. Bawipa tu ni sunparnak co ko seh. Thianghlim te kum i macun lan hi ka siauh pah peng. Lanseuh khawh zong ah lanseuh caan, thlacam caan, Bible rel caan, thangthat caan, cun music ngai caan hna khi kai chiah. Mah ka kha ka caan ning ka kal la ti cu ka ta ve lo. Thlacam deuh in a ka hruai si ahcun thlacam deuh kha ka tamter ve. Nan theithiam maw? Bible rel deuh in Pathian nih a ka chawn sia Bible rel lawng te kha a caan kha ka lak deuh ve. Thlarau hruai ning kha khi pakhatnak ka chiah. Caan timetable kan i suai la. A pathumnak ahcun hmun timi cu inn ah maw biakinn ah dik. Nan li cu biakinn ṭhaṭha nan nei le kan hngar tuk hna cu. Atu kannih Khrihfabu zong khi biang kan nei cang nate kan lut kho rih lo. Kan lut khawh rih lonak a ruang cu a rak hlang ṭhingmi hna nih khan sen an thut cang i cu zat kum tiang kan hlan a hau an ti i anmah kha kan kianh chung hna. Nu le pa kan lungre thei ngaimi pakhat cu kan biakinn hi raw ulh a ngah ve te hnga maw ti khi si ka uar tuk. Zan khuadei raw ulh khan duh kan duh mu. Biakinn ah maw kulh la, hotel ah maw kulh la, a thli te raw ulh la bang cu kei cu mu hotel bak hna si lo le khi ingbing tete ummi ramtang deuh te hna vul khi ka duh tuk cu. Khi bantuk ah khi minung pahnih hna i sawm pakhat te lawng zong va kal rian op bak ve. Va kal ahcun hlawknak tampi um i a hmun kha nai khor cia lai. Inn i ulh cu a sin ti lo tuk. Rim nih kan theih pah, kan paw nih ṭam pah, ngakchia nih le a kan tlaih pah. Caan caan ahcun ti lai lei thawngpang hna kha phone an chawnhnak kan va theih pah rih hoi le. A har tuk. Kan nunnak hna pui a tlin li lo le bang ahcun khi concentrate kha a vai vuan tawn. Mah ruangah cun environment kha biapi tuk caah hmun kha nai damh cia lai. Tangka ui hlah u. Kan nih lo tangka an ui bak lo. Zeizah a dih zongah khin hawl ṭha ṭha hna an hlang i maticun raw ulhnak ding caah an hman. A hmun kha kan i ham cia la. Mah cucun zohkhenhtu kha nan i ham cia la. Tahchun ah pastor pa hi raw ul lengmang mi an si an nupa in. Raw ul ka duh i ni sarih ul ka duh caah nau dawn piaktu ka nei la lo. Appointment ah mu a ka khi zeintila ka fale a zultu ding an um la lo. Cu pinah raw ka ul lio ah pakhat khat chuah sualnak hna ka tawn sual ahcun nangmah emergency ah kan call te lai van ka zoh te aw ka ulh lio zong siseh ka ulh hnu zong siseh take care ka hau ti kha nan i chimh cia lai take care tu kan theithiam ti cheukhat cu an ulh an ulh hnu pi ah khin harsatnak an va tong i mah hnu pi ah cun an kan chim ulh lio a kan chimmi he ulh hnu a kan chimmi he ka ulh te lai i sia kha ka u kha ka nau kha tawun van ka la te law ti kan i chim lo ke program ka nei lio sele atu hi nau na ka lak piak khawh hnga maw ti hna ruah lo pi kan chim hna tikah cun dawt lo salo khin rian kha an rak nei cio tikah khin ti vai vuan tawn cu ruangah zohkhenhtu kha kan i chiah lai Zohkhenhtu ti tikah khin thlarau lei a pemhmi sala mu. Thlarau lei a pemh lomi hna nan zohkhenh hna ahcun ni sarih nai timi ni li nak ah khan za seh za seh kha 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 za cang za cang nan ti lai. Thazang thar pek lo in thazang chia nin pek lai. Amen na ti lai. Kha khan na ngawl la cu. Cucaah zohkhenhtu hi raw a ul balmi nan lak a hau. A donghnak ah zei? Zohkhenhtu. Cun raw ulh hlanah kan i timhtuah dingmi cu nan bawtte kha a khun nan hal cia lai. Appointment nan neimi paohpaoh kha nan kal cia dih lai. Nu nan si ahcun thil nan su cia dih lai, zi nan i kai cia dih lai. Pa kan si ahcun inn ah a herhmi vialte kha dum cuat tiang, dum hram riamh tiang kan tuah ta dih lai i timh ciammam te rawl ulhnak ah lawm te thlacamnak he kan lut la. Hallelujah. Cheukhat cu salo cu inn rian zong ṭuan ta lo. Tahchunhnak ah innchungkhar ah khi harmony chuah kan duh te ko sih. Mah he cu raw ulh duhnak he khan ai ṭeh te ko sih. Family nih kan suaimi kha respect peknak um loin ah raw ka ul ta la hmailei kal te si na ti si ahcun na raw ulh zong a nuam la lo i na family zong kha a fek a pek lai caah khan ti nangmah te khan nai timh cia lai i chungkhar planning zong hnursuan lo khalei ah rian zong hnursuan lo A sinpi khawh chungpi ding khin nangmah le keimah kan i timh cia hau. Moses kha tlang a kai hlan ah Pathian nih khan na kai tikah khin tlang hram zong ahohmanh na ratter hna lo tiah timhtuahnak a ngeiter maw? A ngeiter. Jesuh zong vawlei a rat hlan ah ai tim ta. Cun ministry rian a ṭuan hlan ah ai tim ta. I tim ta loin thil tuah hmangmi kanmah Laimi deuh kan si. A bikin raltuknak, Satan raltuknak ah mu. Cucaah cun na bawt te zong kha khun na hal atu cu zeitiang nan chuah ka bawt pa nih rian a ka phuah zong ah kulh ko la an ti mah bang hna cu mu. An ulh bak ko le zeidah na va tuah tiah an bawt te nih an va hal hna tiah retreat ka tuah. Pathian sinah thla ka va cam an ti le an dawt a zual ciammam le rian phuah nemmam cu an lak khah tu hna kai cu. Kha cu ruangah hi vialte nai timhtuah lo ahcun na u na nau nih khan ah thaizing ah pei family time kan nei la kan ti kha cuka cu pei kan kal la kan ti kha khol kan tlong la kan ti kha ya nunu papa ka fa rawk la na timi sa kho tung lo an nan ti ah khin pem lo la bang ahcun raw ulh papo ah hin mahi do ka timi cu tu for tu Satan kal na ti la le Timhtuahnak ṭha kan neih lo ahcun khat tiang tiang khan pamhmai ngai in a lo khomi si. Cucaah raw ulh hlan ah ulh a haumi um maw? Ulh hna usih. Mah tikah timhtuahnak zong hi minung hi thikai zawtnak a neimi an um, kal zawtnak a neimi an um ṭhan, papi zawtnak a neimi an um ṭhan i mah hna zawtnak a neimi hna kha ni sarih rawl ulh an duh tikah zeitindah zohkhenh a hau hmasat, ulh fial a hau hmasat timi khi a va um rih hoi. Zumhnak bak in seh ka kal ti khi a rak sa thlu lo hei. Bawipa aw ngaingai Moses bantuk kan theih lo ahcun mu i timhtuah dah di kha hau dih cu. Kan fiang thiam ti. Mah timhtuahnak ngei huaha loin nitlak lei kan unau pa cu ni sawm li ka kal lai ka ti a ka ti. Ka ra kho ta maw ka ti appointment ka lak i ka va kal. Ni zeizat dah rawl na ulh bal ka ti. Ni sarih tiang ka ulh bal ko a ka ti. Hi ti rawl na ulh dingmi Pathian aw maw na theih asiloah nangmah i na duh ruang nai timmi dah ka si. Keimah ka duh ruang kai timmi si. Okay, cu ti sia ni 40 kal bak hlah ka ti. Nan fiang thiam ti. Ni 40 ruah ah timhtuahnak a herhnak kong kha ka chim. Ka chim tikah khi ai lawm tuk i ni 21 in na kal la. Mah kha khan ni 30 na nai thawn la ni 40 na kal te la aw ka ti. Ni 21 a kal ah hin thluachuah tampi a co. Ni 40 ka kal ṭhan te la a ti atu kal hnga maw thei lo. Hi vialte hi a tuah ta dih i ni 21 mah hnu a lut ciammam i tawite tette ka khang ta la mu. Kei hi atu ah hin hi pawl hi mu la phet do ei ka duh tuk ve ko cu tu hi. Gas ai telmi ei pawl khi mu din thluahmah ka duh tuk ve. Sachung ril hna ka duh tuk ko voksa zong hi ka duh lo salo ka duh ko. Te ka chim pah dawh ka ci ka dawl ko hi nan zum sual la lo. A thurmi hna hi ti ka duh ngai ve cu. A thakmi hna ka duh ngai ve cu. Sana tein zeitik lio ah dah ka van ei deuh ti sia cun rawl ulh ding program a um lo ding mi hna a van i fian deuh ah cu tlawmpal te cu ka van i peih ve na tein. Ruah lo pi ah ka fa ca hin rawl ulh piak ni sarih hau sual seh law direct in lut kho ding khin ka or kha Pathian sinah ka hlut mi si. Na van theithiam ti. Thlacam a kan fialtu tete khi an um tawn cu. Ni khat rawl ulh piak a haumi an um, ni thum rawl ulh piak a haumi an um. Khual kan tlawn pah zong mu, thawngtha kan chim pah zong in midang sin i ki pi le pu nu le pa chiatsatnak te hna chah piak a haumi hna khi timhtuahnak te hi kal a haumi te a um tawn. Zeitluk in dah khi ah timhtuahnak ka ngei a hau ti ka van i fian lengmang tikah khan atu cu kan kum khi a nau ri ah kai chia le mu no ri ah khin kai chia ko le direct bak in ni 21 rawl ulh khawh colh ding khin kai timtuah peng. Tuchun zong rawl ka ei lomi kha ei ka duh tuk ko na tein ruah lo pi ah rawl ulh hau sual seh law tiah kai hlut bia kha si. Bawipa tu ni sunparnak co ko seh. I tim peng kha kan hau. I tim peng kha kan hau. Kan caan lawng kan pek lo cu. Kan chaw lawng kan pek lo cu. Chungkhar lawng kan kal tak lo cu. Or tiang dawh kan kal tak cu. Lo ma? Or tiang kha kan kal tak cu. Khakha si le zing ah sipian ka ei ahcun zanlei ah zeidah ka ei la ti zong ka tuak cang. Ti kha mah ti khan timhtuahnak ka nei peng kha hau i kha kai timhtuahmi ka va ulh taktak zong kai timhtuahmi thluachuah tampi a ka phur cu. Kha raw ulh hlan ulh a hau maw? A hau tuk. Pathum tling lai hi. Siapa nih khan khi a herh ning a ka ti caah khan maw ka van et ko la a chung hmanh kan lut rih lo le te mah ka ti ti tikah khin ai peh thluahmah la tinak cu si lo aw te kha raw ul phun zeizat dah um pakhatnak a pahnihnak a pathumnak a than ana ana labang cu atu hi ulusi in te hna ning law ko ti hlah u ra ti hlah seh nan ti la Laimi lakah cu kan hmang ngam lo ti kan hmang ngam lo sanate Bible ah cu ana um maw a um bak mei bak nih ciam dih lakin hrawh dingmi khua ruah ahcun saram tiang ana bang an ul e ti Rel hna usih thangpin. Hremmi kha zei? A rawl a ṭammi kha rel hna usih. Mi kha rawl va hrawm hna u law inn ngei lomi sifak kha tlun in awt hna u. Ei awk a ngei lomi kha thilpuan ṭhenh hna u law nan salawh le nan rualchan kha bawm lo i um hna hlah u. Vun ka zul u. Hihi ka duhmi rawl ulhnak phun cu a si. A B C D E F G pa zeizat? Pa zeizat? Come on, come on, zeizat? Pasarih. Mei hihi raw ulh lio i tuah ding. Raw ulh lio bak ah ulh chih ding. Hihi tuah lo ahcun Pathian nih a lawmh la lo. Pasarih hi. Cucaah cu a awl cemmi di ka lak la, a rawl a ṭammi kha rawl va hrawm hna u tiah Baibal nih a ti. Zeitik ah? Raw ulh hlan maw raw ulh lio? Raw ulh lio ta si cu aw. Rawl nan ulh tikah khan ee ti a rawl a ṭammi kha rawl va hrawm hna u ti. Zeidah a chim duhmi si? Rawl ulh lio ah. Ka fiang lo. Nai fiang lo. Fian lo cang ah cu hal ding dang ka nei ve ti lo. Bible in rawl pek ding a ṭha tuk e. Kha mino pawl ka le hin hello poi lo thangpi in van holh u. A rawl a ṭammi kha rawl nan ulh lio ah rawl nan pek la ti zei a ti duhnak. A rawl ṭammi rawl nan pe la ti. Kan changreu kha kan pe la. Kan changreu kan pek la. Rawl kan ngeimi kan pe la. Rawl kan ngeimi kan pek la. Thei lo. Na thei lo. Thei lo. Thei lo. Okay. Rawl nan ulh lio ah khan a rawl ṭammi rawl nan pek la ti mah lo cun Pathian nih nan rawl ulhmi kha kan ngaihpiak hna lo kan leh hna la lo ka lawmhmi si la lo ti rawl nan ulh lio bak kha rawl ṭammi rawl nan pek la timi sullam hi zeidah a si? Kan thlarau ca. Kan thlarau ca. Thiang Thlarau ca. Thiang Thlarau ca ka lei te. Nang te. Thli tein rawl ul si. Rawl na ulh tikah khan a rawl ṭammi rawl na pek la ti i a rawl ṭammi cu zeitin a rawl cu kan pek ne la? Cu ka thei ve lo. Thei ve lo. Ha? Ah, sifakmi hna kha thla kan campiak hna ti. Eh, na darling nih keimah seh ti ve khah. Van chim seh. Oh, thlarau ah retheimi hna thla kan campiak hna na ti duhnak. Okay. Eh, kikhim a van ti len ko. Thlarau lei thazaang a dermi hna thlacam piak. Thazaang pek. Thazaang pek. Kan fale te pawl rawl a ngei lomi kha rawl pek hna simple tein mi kha ka tuak i cu. Ka lei te. Thlacam piak. Eh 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 kha. Keimah kai fian ning ah khan cun atu keimah ka ka thlarau zeitila ka pum se ze tha dermi kha a ṭhawn khawhnak ding ah khan mah kha chim hnawh chanmi khi si hnga maw ti khan ka van ruat. Na van ruat. A ṭha tuk ee. Rawl ṭammi rawl na pek hau. Rawl na ulh lio ah. An ca hrang thlacam. An ca hrang thlacam. Eh, a hman deuh rua lo na ti ti. Zei khi dah a hman hnga? Oh. Ah, ka tha te van chim. Van dir lo lo. Video nih a ka hmuh sual la. Ka van i fian ning ka hei ruah ning bia mu. Rawl kan ul lio ah khan rawl kan ei ti lo, rawl kha kan ul cang, thla lawng kan cam. Kan ei hnga te kha mihar masa kha kan pek hna lai, kan cheuh hna lai. A ṭha tuk ee. A ei hnga dingmi rawl ulh ni sarih a ulh ahcun ni sarih a ei hnga dingmi basic vialte kha a kuat hna lai. Kha ahodah duh rih ahodah duh rih kha. Kan halmi hna hi mu i cingken thai hna seh ti kan duh hna dah daw si cu. Jacob. Pathian bia le thlacam. Pathian bia le thlacam. Bible carel. Bible carel. Thei lo. Rawl nan ulh lio ah khan a rawl ṭammi khan rawl nan pek hna hau ti Pathian bia nih. Oh. Midang ca zongah ulh. Midang nan dawt ni hi ca Norway nih nan dawt cem rua ka ti. Okay, ka fa nang te. Thei lo. Kha hodah chim a duh rih? Okay. Minung lei zong thazaang pek khawh a si, thlarau lei zong thazaang pek khawh a si. Okay. Kha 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 lei kha lei. Amah khi ka hal ve tuah la. Kha rawl na ulh lio bak ah khan rawl na ulh lio bak ah khan sifak mi hna kha rawl na va pe hna la ti. Na tuah lo ah Pathian na lawm la lo. Cucu mati hei ruahnak ahcun rawl kan ulh lio ah khan Pathian sinah thla kan hei cam. Thla kan cam lio ah khan sifakmi ei awk ngei lomi kha rawl na pek hna la a ti si ahcun an caah thlacam piak maka si bik ko la tiah ka ruah. Okay, siaherhnak. Ah, ka lei zong hi mi siaherhnak ṭhiamṭhiam si ko. Mah cu ka hrawm bik ko. Eh, kha, a cale khei khei. Khei, kan u cem seh, nan te. Thang deuh in. Eh, keimah e kai fian ning te cun ti khi zei kan ti la thlarau lei ah kan unau hna kha mu eh thlacam piak khi si ko. Ah, an in an va tlung ṭhan hau la. An nupa wa ke nan i khat le. Kha ṭha ṭha ṭha. Kan i halmi sullam cu philh bak ti hlah u law Pathian lawmhmi raw ulh thlacamnak khen bak hna seh ti kan duh hna caah si mu. Mi pakhat cu raw a ul lio ah dawhawh mah Baibal hi a cia le thazaang a lak le Malaysia in tangka an van ca cu a thei lo a hngal lomi hna nih khan mu nang hi Pathian duhmi na si i raw ul lengmang mi na si caah ka va a zaw tuk i rian zong a ṭuan lo nak sau tuk cang caah khan e ti tangka hung ka kua law inn bill pek man kan nei lo e ti inn bill pe awk kan nei lo caah ti tikah khin Bible a rel tikah khan aw a rawl a ṭam mi hna kha rawl nan ulh tikah rawl va pe u ti pe um kha tiah thazaang ai lak i an van cahmi leng khin ka kuat hna ti. Sanate anih tu cu a luat lo. Khaini a hmawm. Mi kha huap peng rih. Mi sual kha zeitin dik amah zong kha mi sual na a hmuh tuk ah khan ai hlih phuah kho ti lo i Ziah rawn na ul lo maw ul? Mi tiang ka bawmh cu te a ka ti. Sana na luat maw? Rawl ulh papo ti khan dawh kal cu. Pathian duhmi rawl ulhnak pem ahcun luat lo a ngah lo. Ṭha te ngai hmanh u mu. Kan hrin ṭhan hnu ah hin Bawipa nih zeitindah a kan ti ti si ahcun Kan pum hi zei biakinn dah a si? Thangpi in Thiang Thlarau biakinn a si. Thiang Thlarau biakinn a si i hrem hlah u a timi te pawl, a rawl ṭamter hlah u a timi te pawl hi mi an rak si lo. Kan chung a ummi Thiang Thlarau a hremtu hi nang le kei kan si. A rawl cu zei? Baibal hi a rawl a si. A inn cu hau kanmah hi kan si. A thuam cu van ka zul u, a thuam cu dinfelnak le nun thianhlimnak hi si. Thiang Thlarau kha a ngaihchiatter hlah u. Bawipa lawmhtertu thil kha kawl i zuam u. Minu cu rawl a ulh nain mi lawmhter cu a timh i a chung Thiang Thlarau kha khainin a hrem lio rak si ve rih. Mi luatter cu a duh maw? Amah te a luat maw? Thiang Thlarau hrem bu hin ahohmanh thluachuah kan co la lo cu. Thiang Thlarau duh lomi kan tuah bu hin kan hrem bu le a rawl kan ṭamter bu le kan duh paoh in Thiang Thlarau a si kan vanghter bu hin ahohmanh thluachuah co phung a si lo. Nan fian khawh deuh nakhnga ding caah cu hi Baibal rel ka duh. Kan rian ṭi tuan hna la maw? Nan van fiang kho hnga dik maw ti? Kha rel hna usih. Ka rawl a ṭam i rawl na kan pek, ka ti a hal i ti na kan pek. Khual ka si i nan inn ah ka tlunter. Puan ei awk ka nei lo i puan na kan pek. Ka zaw i nan ka zohkhenh. Thong ka tla i na kan len, tiah a ti hna lai. Khi tikah miding mi hna nih cun, Bawipa, zeitik ah dah na rawl a ṭammi rawl kan in pek? Na ti a hal i ti kan in pek. Khual na si i kan in tlunter. Puan ei awk na nei lo i na umnak puan kha kan in pek. Na zawt i kan in zoh. Thong na tlak i kan in leng tiah an ti lai. Mathai 25 30 39. Jesuh nih amah kha thongthlak in kan thlak te dingmi kong le rawlṭam tihal in kan chiah te dingmi kong kan chung Thiang Thlarau a um hnu ah zeihmanh rel loin kanmah taksa duhnak in kan tuah to te sual tikah khan rak tuah te hlah u timi biacahnak si. Kan fian khawh nakhnga Pathian Bawipa thluachuah kan pe piak ko seh. Cucaah rawl kan ulh tikah khin ti Ahava tiva kam ah khan thla kan cam i kanmah ca le kan fale ca a ti kha. Fale maw a thawk kanmah? Kanmah bang a thawk. Zeiruang dah kanmah in a thawk ti si ahcun kanmah le chungle Thiang Thlarau kha kan i sinpi ta lo ahcun amah ṭahter bu hin mi va lawmhter khawh a si lo. Amah Thiang Thlarau hngawng reh bu hin thluachuah ka pe ti phung si lo. Sorry. Cu ruangah cun rawl ulh cu zeidah a si ti si ahcun kanmah kha taksa rawl ei loin amah rawl pek a si. Bawipa min thiang thang si ko seh. Kannih cu rawl kan ulh lio ah kan pawngah rawl rim kan theih ah khin kan celh lo i ni tam deuh rawl kan ulh lebang ahcun ti kan nu ka ti tawnmi cu rawl ka ulh ko ko ah pe meh thaw na chum lengmang tiah ka ruah cu ka ti. A lo ngai tak cu thinghnah zong tam viar ka duh cu. Ni tam rawl kan ulh ahcun rawl mui lawng te kha kan mitthlam ah cuang i oh sorry. Mah ve bantukin Baibal Pathian Thiang Thlarau rawl a simi kha a rim lawng kan theihter i kan relpiak taktak lo. Pathian i chawnh hi a duh tuk. Kan Pathian cu phone ah ai chuah. Pathian nih a phone te khi sining law tiah an ha kan chuah. Thiang Thlarau nih a duhmi hmanh kan tuahpiak khawh lo lo hlei ah khan a duh lomi hmangin a hremtu cu a hau. A hau. Nang le kei kan si. Zu ka ding lo, sa ka ei lo ta hlah. Mi huat nun kan neimi hi Thiang Thlarau na hrem cuahmah na hngal maw? Movie ṭhalo nan zoh tikah hin Thiang Thlarau ai teng tale nan hngal maw? Zoh hmanh u, mak kan rak bunh lio kha nan thei cio ko lo maw? Chun ni tlak mak bunh ka celh lo kei cu. Nan celh ve cio dik maw ti? A har maw mak bunh kha? A har bak ti u. Khatnak a har deuhmi cu movie ṭhalo kan zoh te pawl hna Thiang Thlarau hi a thaw dawh kan phih cu. A celh lo, a sivang tuk. Ai tangdor tuk tikah khin kanmah nih a ngeih kan chiatter khawh, kan lawmhter khawh. Kan chungah zeidah a um? Thiang Thlarau a um. Nai ṭamh ai dawh tuk, na chung Thiang Thlarau zeidah law? Na ṭhutsia a rem tuk, na chung Thiang Thlarau te atu ah na chungah hin a ṭhutsia rem maw? Nang teh hnawm na rem lo va si kaw, thlalang nai bih kai bih va si kaw, Thiang Thlarau ca teh minhawm kan si ve sual maw? Kan chung Thiang Thlarau nih hin dawh tuchun zong ah zoh hmanh u mama kan ei i chikkhat te kha nan van ngu sual la ti hmanh kan van dir i nan tha fak sual la ti hmanh kan van dir kho salo maw? Kan it kan mitku si le ding kan i teng colh kan rawlṭam te ping kan ei colh. Asinain Thiang Thlarau cu a zawn kan luah lo law law kha si. Nikhat ah voi thum rawl eimi kan um, voi hnih rawl eimi kan um. Asinain nikhat ah voi khat te hmanh Baibal rel piaknak in a paw kan khimter duh lo. Cheukhat cu thil thuam ṭha ṭha kan nei na tein chunglei Thiang Thlarau cu thuam loin kan chiah. Rawl cu cu rawl le kha rawl le kan ti rawl thawthaw cu kan i chum ko na tein a rawl thaw tukmi Baibal hi diriam tein kan rel lo. A kan dawtu cem kha kan hrem. Hi kong ka ruah hin ka cat lomi si. Na chung Thiang Thlarau hi atu hi a ngan a dam maw? Na Thiang Thiang Thlarau hi a ihmuh thaw ve hnga maw? A zing thaw hi a nuam ve hnga maw? Ni khat ah voi zeizat dah na chawnh? Ni khat ah voi zeizat dah na lawmhter ve? Cucaah cun pei nawlbia a ngan cemmi ah Pathian nih a chiah kha. Jesuh nih cun van ti u, na Pathian cu na thinlung dihlak van pe cang u. Na dawt lai. Rawl ulh ko ko ah hin a tling ko lo hme maw ka ti. Rawl kan ulh ah hin kan tha zong a dih viar. Kan thinlung zong zei kan ti la. Kha ni sau deuh rawl kan ulh lebang ahcun ti ka thi ko la hlah lo hme maw ka ti bak ko. Thlarau he thinlung he taksa he Pathian dawt ve nak kan langhternak hi rawl ulh bak a si ka ti ko cu kei cu. Ni 30 le ni riat hrawng ka van phak ah khin ka kal kho ti lo. Ka vak ka vak i hika le kut ka caan hrawng hrang sala ka khin toilet um ka ka ih tawnnak si. Mah ka kha ka ihnak ah khan i ceh ka duh lo caah khan ka vak i pakua in kai thawi 11 ah in ka zung tawn. Kai teng kai thei lo, ka tho kai thei lo. Kai hngilh ah hin aw ka nung rih ko hi te ka ti. Ka fale nih an van ka ve i ka darling nih a van ka ve ah hin last day a sa kho ti te khin ka chawnh lengmang hna. Ka zan i ka thei lo, ka zing thawh ka hngal lo. Pawng ka kal pah hin kai teng thluahmah ko. Mah lio ah cun Bawipa nih a ka chawnhmi cu ka fa a har maw ti ka har tuk. Na ba maw ka ba bak. Honesty in ka, ka chim thluahmah. Zeidah na ṭih cem a ka ti. Zan ih lai ka ṭih cem. Zia a ka ti. Zing thawh ah ka ruak kan phawh sual ti ka phang ka ti. A hmaan ning te ka kai vun khan dih Pathian sinah. Zin hung ka phun a ka ti ka phun dih. Ka fa na dih lai pei hin na darling nih mama an chumhpiak te la na thei lo maw ti. Ni zeizat dah ai duh a ka ti. Ni thum ai duh rih, ni hnih ai duh rih ti te khan ka chawnh. Pathian nih a ka lehmi cu nang cu ka fa ani nai khiah kho i kei cu rawl na ka ulhternak a sau tuk i ka rawl ulh caan hi an dih. Ani ka khiah kho lo ka ti. Atu cu na rawlṭam na tein keimah kha ka khim tuk ee ka ti. Bawipa min thiang thang si ko seh. Rawlṭam a har hi na thei tuk ve cang le na chungah ka rawlṭam ning na thei tuk cang la mu ka fa ka ti. Mah hnu ahcun khengkhat ka ei ahcun khengkhat khi pek ka duh ve mi ka pa a si. Atu hi mah cu ahcun ka or kha ka hlut. Pathian sinah ka hlut. Ka unau pa nih a ka tim cu Efia pa ram thumnak na phak san tlai lo. Kan ei mi rawl ei thawthaw na ei duh ve lo le ka ti. A theithiam ve lo caah a si. Chim ah a ṭha lo caah a si ka ti le ka chim ve hlei lo. A si tak cu. A rawl hmanh ka rak pe loin a duh lomi rawl kha dawh zu hna ka rak tuah cu. A duh lo cemmi kha dawh ka rak rawn cu. Mi huatnak hna ka nei. Nupi dawt ka thiam ka tana te nemam cu. Pathian bia kha bing talapi ka lak mi cu thazaang ka va pek hna aw ka hrem mi hna e mi cu e tiah ka zuan hnawh i tangka zong cu kan hei bawmh tok cu um ve ko la thla zong kan campiak tok cu um ke chunglei thiang thlarau si a vanghter cem tu pa cem ka si kha ka rak i hngal lo atu cu ka nupi ka fa ka dawt ve ko nain ka dawt cemmi cu amah a si hallelujah Amah ai lawmh ruah ahcun ka ṭah kha poi ka chia ti lo. Ka hmepe hi tam pah ngai cu. Tlangval lio ah ti cycle kan rak i hmo, zu kan ding kan rak i velhnak te pawl nih khan ka hmepe tampi a ka neihter. Ka van i zoh tikah Bawipa ka dawt ve ruangah ka thi dawr khat te maw a chuak bal maw ti ka tuak ah ka lungfak cang cu. Zan khua ka deimi kong ka ruah i nungak kan leng asilo mithi inn te hna kan topi nak ah tikhan zan khua na kan rak dei i asiloah vawlei taksa duhnak nuamh duh ruangah a phunphun ngamh sang ngai kan rak tlonlennak vialte kha ka ruah tikah Jesuh caan te ka ral a chia tuk rih ko hi te ti lo. Thiang Thlarau thil thuam hi ai dawh bak ve cang ti hnu lawngah thil thuam ṭha ei ka duh cang. Keimah van i ṭami keimah duhmi hna van i ei i sung le tlek fukfak chia kha ka siang ti lo. Hallelujah. Amah kha fast. Cu ruangah cun raw ulh timi cu zeidah a si? Thiang Thlarau rawl pek a si caah aho me Thiang Thlarau a lawmhter duh lomi kan um lai. Bawipa min thiang thang si ko seh. Power hmuhnak ding ca, healing hmuhnak ding ca, minthannak ding ca, ka ulh bal ve tinak ding ca, ni tampi kei cu cu zat kul, ni 40 voi thum kul cang, voi li kul cang tinak ding si lo. Facebook ah tarnak ding zong kan ulhmi si lo. Tette khannak ding kan ulhmi zong si lo. Jesuh kan dawt tuk ruang tu rak si. Mah ruangah Nineveh khua i saram hna nih khan Pathian an rak daw ve. Cun na Pathian na dawt taktak a si a si ahcun fial na hau la lo dawtmi. Fial na hau la lo. Meh thaw ka hmuh paoh ah hin ka mitthlam ah Thiang Thlarau ka cuanter peng ve. Zei ruangah kei ka or diriam cu pakhatnak ka rak chia i Thiang Thlarau a or diriam i zeihmanh ah ka rak rel lo. Rel hna usih. Langtak puai lai ni lengmang cang. Pilat nih Judah mi cu a thawh hna i nan hi zohhmanh an ti hna. A nau i that ko, that ko, vailam ah khenh chih ko an ti. Pilat nih cun nan siangpahrang cu vailam ah khan khenh chih ko lai maw, zari seh a ti hna. Judah mi hi Jesuh an daw maw? An daw maw? Zei tuah dah an timh? Tha an timh, an au maw? Jesuh an daw lo. Van rel ṭhan hna usih. Damaska a hei fuh lio ah khuapawng an phak ah khin chikkhat te ah van in ceunak pakhat nih a velchun a run ceuh. Vawlei ah a tlu i aw pakhat nih Saul, Saul, zeicahdah na ka hrem? tiah a ti. Thawng kha a theih. Ahodah na si, Bawipa? tiah a leh. Aw nih cun keimah cu na hremmi Jesuh ka si. Aho nih dah a hrem? Paul timi Saul nih kha a hrem. Zohhmanh u, tuan deuh kan relmi kha. Hremnak cikcing kha chat u law a timi cu kanmah kha daw a kan ti cu. Mi huatnak kha na cikcing si, Jesuh hrem hlah. Mi na ngaihthiam lo hmang in Thiang Thlarau hrem ti hlah. Zuk le hmawm, social media na zohmi vialte thil ṭhalo khin Thiang Thlarau hrem ti hlah. Paul bantuk hrem ti hlah. Judah mi bantukin vailam ah tah ṭhan hlah. Kan chungah Thiang Thlarau hi sivang lengmang chia rai si lo. Lawmhter cem dingah kan chiah awk a si. Cheukhat cu khakha an lawnh le ti. Chunglei Thiang Thlarau tu kha lawnh riangmang in zein ti ka Khrihfabu caah, ka family caah, ka va caah, ka fa caah, ka miphun caah, Kawlram caah an ti le rawl an ulh le anmah an luat lo. Zeiruang dah kan luat lo ti si ahcun kanmah le Thiang Thlarau hmanh a simpi hlan ah khan mi kha Pathian he a simpiter kan timh. Kan luat kho la maw? Luat kho la lo. Dawtmi na pemh hnu ah cun raw ulh lo tu hi na celh la lo. Hallelujah. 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 Fial miphun si lo cu. Pemh hnu tuahmi daw a si cu. Hi pemh lo hi ulhter ahcun pingpang an su viar lai. A donghnak cun rawl a ulh a duh komi zong khi an rim te la. Pemh nu ah ahohmanh ka fial bal hna lo. Ka family zong ka fial bal hna lo. Asanate ulh lo an celh lo keimah tu nih khin ka thlauh lehlam hna cheukhat cu. Rawl ulh hi a ṭha maw? A ṭha maw kan zate? Ṭha tukmi si. Jesuh nih cun Bawipa na Pathian na lungthin dihlak, na ruahnak dihlak, na nunnak dihlak in na dawt la ti a ngan bik le a biapi bikmi nawlbia cu a si. Cu lawng si lo, ka duh bikmi cu van ti u. Fekte hin na kan dawt hi pei si cu. Nan raithawinak a si ṭung lo. Bawipa nih thluachuah kan pek piak ko seh. Thil dang nan tuahmi hi ka duh lo si lo. Nan um, nan kal, nan lu, nan chuah, nan tong, nan thammi, nan chim, nan relmi, nan ruahmi vialte ah khan keimah atu kha ka hrem hlah u, ka daw u ti tu khi ka duhmi si. Thiang Thlarau kuak le zu le mi huatnak in hrem pah bu chiura chiu kha pek khawh pe si cu. Hi chung le Thiang Thlarau hrem pah bu hin hlasak khawh si. Sanate ai thluachuah la lo. Bawipa zong ai lawm la lo. Zeicahtiah Pathian kan deh kho maw? De kho hlah. Bawipa kan lawmhter ko ahcun vanceu thang biachim a thiam lo zongah a thiam zongah mi thinlung ah rianṭuantu Thiang Thlarau lawnglawng si lai. Hallelujah. Zei ruangah khi a ki te ka tuahmi kha Pathian nih a hngalh. Zingtho te ka tuahmi Pathian nih a hngalh. Zan ih lai ah ka tuahmi Pathian nih a hngalh. Nan hmai ah ka dir tiang lawng kha rak si lo. Ka or hi a hau ca dah a si awk si i ka pum hi zeidah a si ti kha ka hngalh tuk. Inn kan cawk tikah inn ṭha kan duh cio ko lo maw? Inn hi phun zeizat dah um? Di inn, tlakrawh inn, thing inn, lung inn, camphiu inn, atu le bang cu thlalang inn hna um cang hi si lo maw? Zei inn dah nan duh cem ti si ahcun kha nan duhmi lakah taih inn hna si men la cu. Inn ah hin aho paoh sia si keimah ka si zong nan nih nan si zong ah khin toilet a um lomi inn kan duh lo. Parking a ṭha lomi inn kan duh lo. Innpa chia tukmi kan duh lo. Cun a thurhnawm tukmi khi a zutmi te hna kan duh lo. Vampang ai awngmi kan duh lo. Hitta a um lomi kan duh lo. A location a chia tukmi sianginn he ai hlat tukmi te hna kan duh lo. Transport a simpi lomi sizung he ai hlat tukmi le ki a ki keng tuk a ummi kan duh maw? Kan duh lo. Aman. Nang le kei zong hi thlarau biakinn kan si i thlarau caah hin zei inn dah kan si ve? Ai phiah bal lomi inn kan si ve sual maw? Vam a pemmi inn hna kan si ve sual maw? Tawh ai hrenh lomi inn hna kan si piak sual maw? Um khua luam lonak va lut le cangka te a rim lawng te a nammi inn hna kan si ve ahcun Thiang Thlarau ai lawm bal la lo. Kannih nih cu ihkhun ṭha i kan duh, ṭhutden ṭha ṭhut kan duh i rawl thawthaw cu ei kan duh na te anih cu di inn ah kan chiah. Cucu ka celh lomi si. Mah ruangah cun tlun inn kha awn uh ti kan fian khawhnak Bawipa thluachuah kan pek piak ko seh. Anih cu zutmi inn ah kan chiah. Zeidah a zut ka ti duhnak? Kanmah mipum hi dawh a zut cu. A pem cu. Kan ṭuang dawh a ṭha lo tuk cu. Kan chung hi dawh a nam tuk cu. Huatnak kha a nam tuk. Mi ngaihthiam lonak a cat lo a nam tuk. Ai phiah bal lomi inn bantuk si. Thiang Thlarau a umnak hi sui inn bantuk in Thiang Thlarau chiahpiak usih. Hallelujah. Thianhpiak peng usih rawl ulhnak in. Thlacamnak in cleaning tuah peng usih law. Kan nu le pawl nan fiang tuk. Toilet nan teih, kibel nan teih, coka nan teih, tuang nan teih. Kha bantuk khan daw Thiang Thlarau siaremnak ding khan rawl ulhnak he thlacamnak he Bible cawnnak he daw kan thiam peng tikah khin Restaurant a thian deuhnak ahcun kan kapi thaw deuh khi. Malaysia nan theih ko kha zi kan kainak hna kha. A sanpi lo tuk cu. Atu va kal u selaw mizapi kan i harh la cu. A thurhnawm mi ah hin angki dawh he zong kan kal duh lo. A muimi si piak hna usih. Iang a neimi si piak hna usih. Bawipa, ka rak in hremmi vialte ka ngaithiam ka ti. Atu cu holiday hna hi hei nei kho ning law, zarhkhat khi dinh caan hna khi hei ning law, zeidah na tuah la hung ka ti hmanh u. Rawl ka ulh colh la kei cu. Rawl ka ulh colh la. Thlakhat hna van i din ning law, ni 40 hna voi khat te tal cu van kal ṭhan khi ka duh tuk dinh caan kan nei ti lo. Mah belte nifatin te Bawipa kha tuni hi cu nikhat te a va si zongah nihnih te a va si zongah ti khin mah diriamnak te khin Thiang Thlarau khi hmunhma kan pek tikah Bawipa ai lawm. Bawipa ai lawm ahcun kan i lawm ve. Kan i lawm ahcun chungkhar ai lawm ve lai. Chungkhar kan i lawm ahcun Khrihfabu ai lawm ve lai. Hallelujah. Bawipa lawmhtertu thil kha kawl ti cu rawl ulhnak ah hin a tling bik. Pathian dawt ve nak nawl nan nei. Na duh le dawt ve, na duh le dawt lo ko. Rawl ulh hi ngakchia ca zong si lo, upa ca zong si lo, Pathian rianṭuantu ca zong si lo, zumtu vialte Pathian a dawt ve mi hna ca a si. Hallelujah! Bawipa na daw ve la lo maw? Na Pathian na daw ve la lo maw? Pathian Thiang Thlarau kha a ngaihchiatter hlah u. a ngaihchiatter hlah u. Ka nawlbia kha a zul i a cohlanmi cu a ka dawmi an si. A ka dawmi cu ka Pa nih a dawt ve hna lai. Jesuh nih zeiti kei zong nih ka dawt ve hna lai. An sinah kai phuang lai a ti. Pa, Fa, Thiang Thlarau nih a dawt vemi hna cu Pathian a daw vemi hna khi an si. Cucaah rawl a ulmi hna nun ah Pathian ai phuan khun. Rawl ulh phun hnih a um. Phun hnih lawng van ti ahcun nan fiang sual la lo. Phun li hrawng ka lak la. Hrin than lomi rawl ulh dan, Ciammazi ca rawl ulh dan, body structure ca rawl ulh dan, piangthar ko na tein mah ruah ning in rawl ulh dan, pemh bak i thiang thlarau dawt tuk ruangah rawl ulh dan. Zeidah a ṭha cem? Pemh bak i rawl ulh a ṭha cem ko lo maw? Hi rawl ulhnak pemh i ulh ahcun aho hme nun ai thlen lo an um la. Cheukhat rawl ulh cu mehi kan pemh lo tikah rawl kan ulh deuhdeuh, kan thin a tuai deuhdeuh. Kan zia a chia deuhdeuh. Za khat ah za khat i thlennak kha ka chim lo. Sanate rawl Pathian duh ning a ulmi hna cu an zia ai thlen bak. Keimah ah kai thei. Keimah ah kai hngalh cem. Kai hngalh cem. Dawtmi hna tuzan ah hin tuzan lei caan ah hin Pathian nih nan pum cu thlarau biakinn a si, ka umnak inn a si i na umnak inn cu a ṭha tuk, na iknak khan ṭha, na ihphah ṭha, na thil thuam a ṭha i na rawl ei a thaw tuk cang i cuti si ah kha dirhmun an dirtertu kha ka thil thuam zeidah ka lawh, ka ihnak zeidah a lawh i ka umnak inn zeidah a lawh i a rawl a ṭamṭam lo hi tuchun ah hin na hngalh ve dingah kan duh ee cu ruangah tlai hnu tiang hin bia kan ruahmi si tiah kan ti. Bawipa min thiang thang si ko seh. Raw ulh lio ah thei bak ding. Tawite raw ulh hnu ulh cu nun ulh a si. Raw ulh hnu ulh cu nun ulh a si. Bawipa rawl ka ulh cang. Na ṭha lawng te chim kai tim cang la. Ka ulh lai. Ka ka nih nangmah an lawmhter seh. Ka phone dehmi nih nangmah an lawmhter seh. Kan hrem ti la lo. Kan dawt chinchin lai. Peter e Saul nih cu a rak in hrem sual. Asinatein a pemh hnu ahcun an dawt tuk ruangah nupi hmanh a nei lo i na caah a nunnak a pek bantukin rawl ka ulh lawnglawng ah kan daw la lo. Nun ka ulh lai i na duh lomi ka duh lomi ah ka chiah lai. Na duhmi kha ka duhmi ah ka chiah ve la ti nun ulh hi a ulh thumnak a si. Cu ruangah rawl ulh cu ulh hlan ah ralring ding um maw? Ulh lio ah pemh ding a um maw? Ulh hnu ah teh ulh ding um maw? Mi pakhat cu biaknak ah zeitluk i zuam ko hmanh sehlaw a hmur a ka ai sum kho ṭung lo ah cu biaknak cu pakpalawng a si ti mi pakhat cu zeitluk hmanh rawl ulh ko hmanh sehlaw a ulh hnu ah a biachim ai sum lo ahcun a rawl ulhnak kha pakpalawng a si ti he ai khat bak mi si. Kan zate kan dir hna lai.